Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур, къе июлдин вацран 16, 2025 лагьай йис. Чун чпирдал атанва, вучиз лагьайтӀа къе Эйваз муаллимдин чи чӀехизари хайи югъ я. Чун Алам ТВ яз къе Эйваз муаллим мубаракун патал чпирдал ала. Эйваз муаллим, ваз хайи югъ мубаракрай. Чан сагърай, ваз чандин сагъвал, ваз кхьинра, кьатӀунра, акунра чӀехи агалкьунар. Ахпа низда ваз 100 лагьай юбилейдин йис чна КцӀара къейд авуна, Дербентда, Магьачкъалара хьана кӀанзавай тир, сакӀани и рекьер ахъаз тахьана, чаз Аллагь Таалади такьатар тагана, чавай физ тахьана амукьна чи мярекат. Аллагьди къисмет авурай. 60 йис жедалди. Иншаллагь. Чна рекьер ахъа хьайи кумазни, гьа, фена абуру хатур хадиш чна. Къенин югъ, салам квай абуру. 46. 46 я. 16. Гьар яш фин, гьар хайи югъ жен шаир патал вуч я? Валлагь, икӀ лугьун ман, шаир патал гьар са югъ уьмуьрдин ширин ара я. Иллани и вили рикӀи руьгьди аярвал, заланвал, цурувал, мекьивал, чимивал кьатӀар чӀавуз, ада а яшди заз чиз 65 хьана, 50 хьана, заз акӀ жеда хьи, гьа легьзеда, гьа кьатӀар чӀавуз зун 25, 23 йисав я, 25-ни пара я. Заз са шей чида хьи, зун экуьнахъ акъатна, жи салун пелел, анал, ада хьи, салам гана хайи чилиз, хурал туна гъил, хурал туна гъил, бес накьвадиз, бес ватандиз агъуздачни кьил. Валлагь, заз акӀ жеда гьа 23 йисав авай гада инсанар. И руьгьдин кьуьзуьвал лугьудини, 56 лугьудини за кьатӀизвач. Заз гьа 23 йисав авай, 25 йисав, 20 йисав авай хьтин са харувал, са хъуьрхъвер луькӀуьн, са эс къарагъи, гьа, са кхьин хчун, кӀелин, романар кхьин, кӀелин йиф акъатна, са хъсан шаирдин поэзиядихъ галаз таниш хьун. Гьа, гьам гьа яшда гьи энергиядив, гьи тӀакьдив, такьатдив аватӀа, гьакӀ ама. Са проблема авач заз. Къе ви хайи йикъан вилик, са кьуд-вад югъ вилик, жи чӀехи асаб мегьмана, адан макьамрин ктаб гьардаз акъатнавай, гьа ктабни за ваз гваз атанва. Зи рикӀел алама, ви ктаб акъатдай береда са, чна лагьана хьи, тухвана асаб мегьманав са сифте гаф кхьиз. Сифте гаф кхьиз. Ахпа низда асаб мегьманани парабурун шиирар гьич кӀелзавайди тушир. За кӀелзавайди туш, чан бала, лагьана хьи. Ахпа низда къачуна кӀелна, им лап гьа чун-чунвач гьа. ИкӀ, гьа, и шииррин сад лагьай жилд, абур пай, хайи чилин теснифнавай шиирар тир, Далда кьуна ракъиникай кукӀукди четир. Хайи чилин иервилиз муьтӀуьгъ я шаир. Им яла, идаз гаф чидал, Аллагьди рагьметрай. Аллагьди рагьметрай вичиз, заз гьа, адаз вичи Асем Мегьмановаз хвеши хьайивал, гьа ви шииррин аярвал акуна, хъсанвал акуна, хвеши хьайивал зи рикӀел аламазма. Заз гила вавай хабар кьаз кӀанзава, ваз гьахьтин хвеши жезвай береяр исятда жезвани, вилик акъатзавани хъсан шаирар, хъсан шиирар акъатзава, лап вучни лезет гузва гьа цӀарари, жегьилри шиирар кӀелдамаз. Жегьилри зал агъзурралди, вишералди шиир акъудзава, чи лагьайтӀа халкьдин руьгьда шиир ава, жезни, тежезни, писни, хъсанни, вирида шиирар акъудзава. Яни, виридан заз чизва хьи, шиирдин кьакьанвал, аскӀанвал, гьяркьуьвал, нуьцӀуьвал кваз такьуна виридаз хъсан гаф кӀанзава. Яни шиир пис я лагьана жедач, чи лагьайтӀа вирида руьгьдин ризкьи я, гьана атана са шиир. Гьа, кӀелдамаз гьахьтин шиирар лап дегьнедай хвеши жезва. Гьелбетда, хвеши жезва. Заз акьван жегьил шаирар ава, жи Марварда ава. А са гьисабди аял ава, Яламада еке хьана, КцӀарай Аскер са жегьил шаир. Гьада са шиир Марвардал ада икӀ. Гьа, за са шиир кӀелдин, кӀела, вуч шиир ятӀа лугьудин, кӀанзавай рушар заз вун кӀанда лагьайла, ваъ лагьай гададин мецел. Акьван заз, яни вари поэзия. Гьелбетда, хвеши жезва. Чаз хъсан авайди, чӀехи келентера шапна за са къуз зенгна. Я зун и келентерлидиз еке мунасибат хьайи чун. Руслан Шейдаева телефонда зенгна лагьана, чан хва, за ви шиирар кӀелна лагьана, мубарак хьуй лагьана, вуч ятӀа лагьана, руьгь кутуна касди. Ахпа лагьана, поэзияда лагьана, атанва вун лагьана. Атун къагьриманвал туш а лагьана, еке кар атун туш лагьана. Инсан вишералди къвезвайди лагьана, са къене 100 кас къведа. Амукьун шартӀ я. Поэзияда амукьа. Гьадав уьмуьр кьиле твах гьа шиирдив, гафунив, устадди гаф ава, гьа гафар, гьа рикӀе пипӀа алкӀана амукьзава. Ахпа эгер кӀвалин хьана 10 къуз, вад къуз шиирдикай яргъа хьайитӀа, кӀелуникай, кхьин касдин галатда лугьудини, са маса патак дуьн гайитӀа лугьудини, кьатӀунри а чӀавуз жуваз гьадакай регъуь жезва. Эй, устадди лагьана хьи, кхьин шартӀ туш, атун шартӀ туш, къвазва. Амукьна кӀанзава. Амукьун шартӀ, икьван цӀун, вацӀун, тупӀунин, къванцин, хъсан гафунин, пис гафунин арада амукьун зурба кӀвалах я. Чи лагьайтӀа, вирида вакур кутазва шиир. Садни икӀ, ахьтин ада Рамиз Кьусаршариди са гаф авайди хьи, ахьтин инсанар ава хьи, ваз рикӀяй гьам галаз хъел хьана кӀанзава. Я ахьтин чимдахъ зун галаз хъел жезвач. И жи патай инсанар акӀ як лугьузва, и жи зонадин, жи элдин. Фад хъел жеда ваз. Чи лагьайтӀа михьи инсанар фад акъвазва, фад акъвазва. И патай шаирарни я, харубур жезва. Фад бейкеф жеди, фад хъелди лугьудини, фад ацӀуни, ва ацӀана дерт чӀугвади, гьа тӀалди чӀугвазва. Рехъ инсандин дегишар. Заз ахьтин шаирар дигиз, эле, лугьузва хьи, за кхьин хъийизмач, ядна цик хъийизмач. Баса за кхьайла, за къадир яда. На хьанач хьи. За кхьан лугьузва, зун къадир авач, яда кьиле гъиз душман шиир кугба, са вахъ руьгь. Зун рикӀел алама Шагьмардан муаллимди гьакӀ лугьузвай. ГьакӀ лугьузвай вахтар. Вай. Шагьмардан муаллимди шиирри сифтени тӀалабунар. Аллагьди рагьметрай. Яда икӀ, инсандиз кьве дуьнья жеда лугьузва. Дуьз инсандиз кьве дуьнья ава. Гьа кьве дуьнья ана женнетдиз фин, ана нез хъван лагьай чӀал туш. Инсан чан аламаз вирида арада ава. Анихъ фейила, инсан ава хьи лугьузва хьи, Аллагьди рагьметрай лугьузвач инсанри. Пис кӀанзава. Гьадакай къвалал лагьай Аллагьди рагьметрай лугьузва, вичиз тутурай лугьузва. Яни адаз а дуьнья авач, яни кьейидалай кьулухъ инсанрин рикӀера чка авач. Гьам гьакӀ лагьай чӀал я а дуьнья. Гьалал касдиз кьве дуьнья жезва. И дуьньяни, а дуьньяни. И дуьнья вирида арада ава. А дуьнья Аллагьди рагьметрай ава. Халкьдин рикӀера ава, руьгьера ава, гьам я. РикӀел хкунра ава. Асеф Мегьмани, гьа Шагьмардан муаллимни халкьдин кьвед лагьай дуьнья ава, а дуьньяни авай инсанар. Чан аламаз чпин гъилик тарна кьвед лагьай уьмуьр. А кьвед лагьай уьмуьр Асеф Мегьмановича лагьайвал зун галачиз я. Гьахьтин ам вегьиз. Чан сагъ хьурай, Асеф Мегьманан китаб акъатин рикӀин кьиляй я. Асеф Мегьман зак руьгь кутур, заз гъил кьур, рехъ къалурай устадрикай я. Ам чӀехи аяр са хизандиз, заз гьадаз хьтин руьгь авай кьвед лагьай лезги кун туш. Адан руьгь заз гьинал кьуна лагьайтӀа, Асеф Мегьманан бубадиз гьейкел ахъайзавай Ичехуьре. Азербайжандин чӀехи алимар камална кьиле аваз, райондин кьиле авайбур, Дагъустанда Асеф Мегьман кьиле аваз хейлин инсанар хтанвай. Асеф Мегьмановичан аялри гадайриз эверна лагьана хьи, са Ичехуьрдизни галаз акъатда куьн и машинда лагьана. Шаз гаталай, чи гаталди Ичехуьре гьим рагьметдиз фенатӀа, са-сада гъенел фена, зун мецелай башсагъвал гана хквез куьн, заз ахпа лугьуз, акьван заз хвеши хьана и карди. Яни им халкьдин къенем я. И аялдин, и вичин баладин кьиле туна хьи, Ичехуья, и Ичехуьдин дердиникни шерик хьуй, шадвиликни шерик хьуй. Гьам халкьдин шаир я, гьам элдин шаир я. Адан руьгьда и хуьреман фагъир инсан, гъилел пихъ алайди, пелел стӀал алайди, кесибди, барлуди, амма са хуьруьнви хьиз, са мукьва-кьили хьиз, гьам на вахъ хьайитӀани лугьуз жезвай туш, чӀур фена. Белки да Камал муаллим бекер тахьуй, садра федач, пара бирна. Анжах Асеф Мегьмана а гаф лагьайла ам са чӀиб кьакьан хьана. Вични ана са хъсан авай гаф гузвай Камран муаллим, Асеф Мегьман ана, памятник, тимтал ахъайзавай киман. Лагьана хьи, зи тӀвар кхьиз тунва Асеф Мегьмана, жедач лагьана. Жезвач лагьана. Камал муаллимдин пенза чӀурнани хьи, жеда лагьана, яхъ чӀехида, флан хуьруьн советди, Камал муаллимди Асеф Мегьмана чухишна хтахъ жезва. Садазни я, акъвазна хьи, чпир ая ваъ, жедач аялди. Ам пис хьана Асеф Мегьманаз. Атана икӀ лагьана касди хьиз. Вуна ама гъиле китаб вичин чухишна, шиир шехьна вуна, шиир лагьана, гьа лагьана зак Брежнева тӀул акатнава лагьана. Шиир кӀелна, шиир кӀелна. Иса чпирви аял ладенра лагьана. Гьа, иш чан хва лагьана, и шиир кӀелна. Акъудна зун шиир кӀелиз. Чан хва, икӀ гьабур варила лагьана. Вуна лугьуда лагьана, фикир, за жева гаф лагьана. Сан башламишна шарах-шарахли кӀеда, гьа, кьил хкажзавач за Камал муаллим, пел чуриз кьилив. Кьилив бес я, да. Салам хьуй Камал муаллимдизни, Аллагь куьмек хьуй. Шерваз муаллим, гила къе за ваз гьа Асеф Мегьманан китаб гъанва лугьуз, чинин йис гьадан юбилейдин йисуз, Асеф Мегьманакай ихтилат фена. Аллагь валай рази хьурай. Заз мад сеферда вун, къенин юкъуз Алам ТВ-дин гунугриз килигзавайбурун, вил алаз акъвазнавайбурун виртуал чӀала мад сеферда мубарак ийиз кӀанзава. Ваз чандин сагъвал, рикӀин шадвал ва заз кӀандай хьи, вуна гьабуруз лугьузвай гафар шииррал лугьурай. Шииррихъ чна яб акалдай ви. Иншаллагь, иншаллагь. ТӀал тахьайтӀа, шит жеда цӀар. Гьар са шиир, гьар са гаф тӀалдай къведа. Яни тӀал шиирдин тӀал жеда, шаирдин тӀал жеда. Гьа тӀалдикай татайтӀа шиир, а цӀар шит жеда, кьел квачир жеда. Гьаларай тӀал пехъи хьанва, ийир-тийир чиз амач. Алахъзава мет яз таз, инсаф рикӀел гъиз амач. Какахьнава дуьаяр къе, мад зун-зун я цавун рекье, садав а гва, садавни б, къуьн-къуьне ваз фин амач. Са рекьел виш рехъ къвезава, тек хвешивал тек къвезава. ТӀалар юкьвай экв къвезава, амма атун дуьз амач. Кьезил гьикӀ хьуй шаирдин пар, тӀал тахьайтӀа, шит жеда цӀар. Уьмуьрдиз экв къвезвай дакӀар мад вичикни шез амач, гьахьтин девир жезва ман, вилни вичик шехьзамач. Садав фу гва, садав иштагь, къурбанд тирдан атӀанва пагь. Шаир эйваз цӀийи гаф лагь, тахьайтӀа куз жезамач, тахьайтӀа куз жезамач. И шиир Зал муаллимдахъ, гьадан гафунихъ атай шиир я. Садрани инсанди лап, лап алкӀайтӀани, кӀватӀайтӀани, дар макьамдани Аллагьдикай гид хьиз галкӀана кӀандиш. Заз ча, заз ча лагьана, минетна кӀандач, къурбанд жеда. Зун икӀ хьана, зун а хьана. Гьич тахьайтӀа, Аллагьдиз лагьана кӀанда гьамиша. Вуна гайидал зун рази я. На гайидал зун рази я. Заз тӀем ча, заз сабур ча, заз къуват ча. Гайидал рази хьана кӀанда гьамиша. Къураматда деве кьейи араб хьиз, эхна рикӀи агъзур жуьре азабдиз. ГалкӀанач зун Аллагьдикай кабаб хьиз, гьиниз сенаб, са ацӀайри ваз фена. Гару-гаруз авур кушкуш ван хьана. И кӀанивал цӀарара тваз кӀан хьана. Хайи чӀалаз чан лагьана, чан гана, шумуд кимел гафунин гел тез фена. Экв атӀана цлавайни хаз тежер. Рехъ атӀана акьулдивай къаз тежер. Садавайни къвегъверарна цаз тежер. Къайи къванцел шиирди экв цаз фена. И къайи къванцел шиирди экв цаз фена, яни за общежитиеда и азербайжан талебейривай шиирар кхьизва. Яда гьабур шиирар кӀелда, муриди яб гудин, жи гадайри яб гудачир. За жи гадайриз лезги шиирдиз шиир, гьахьтин гадаяр жеди. Гьабуруз за кӀанзава хьи шиирдиз яб гузва. Гьа гила къайи къванцел шиирди экв цаз фена. И дуьньяяр галкӀай цӀарцӀир атӀана. Нефесди тӀем, уьмуьрди дад кьатӀана. Гьиниз сена мад шиирдал хтана. Къаних-къаних руьгьди чешме хъваз фена. Накьвадизни яру хъипи нав ава. Цаваризни къатар-къатар къав ава, къат-къат къав ава. Гьейвазазни легьзе ава, чӀав ава. Дав хьанавай шумуд кьатӀун хаз фена, дав хьанавай шумуд кьатӀун хаз фена. Валлагь, и шиирдин аярвал, верчивал, шиир кьатӀиз-кьатӀиз уьмуьрин я. ЧӀавар калчур жедач. ЧӀав калчур жезвай туш. ЧӀавар калчур жедач, береяр зверда. Геренри лув гуда, яргъалай хъверда, зун фена лугьуда. Шерди чин кӀеве я, рикӀерал херда. ТӀалдиз тӀал авайди тӀалди келкъведа. Шаирар алугиз къенай куз жеда, дамарра цӀай жеда, рикӀе зуз жеда, кьуд патаз чандикай ифин гуз жеда, сенят авачирди къалдихъ къекъведа. Яшарвай датӀана верцивал кӀан хьухь. РикӀиз яб гайила, кьилинни ван хьухь, кекецӀдиз такьат хьухь, уьзуьдаз такьат хьухь, нефесдиз чан хьухь, викӀегьбур суранни залдихъ къекъведа. Гьар са агалкьундин акьул шукур хьуй, гафунал мехиш хьуй, мецел абур хьуй, виридаз вири хьуй, амма сабур хьуй. ЛипӀ вилаятайди лалдихъ къекъведа. Пагь тӀатӀай са уьмуьр атана фин я. Гьар атун хъфин хьиз, жувални хуьн я, Эйвазаз авайди са лезги кьин я, ам чӀалал чӀалахъ я, чӀала келкъведа, ам чӀалал чӀалахъ я, чӀала келкъведа. Са куьгьне шиир кӀелин, им къе Марварда Бести ханума чекнава. Гьа са стиха я. Яд це заз кӀаниди, яд це заз кӀаниди алахьин рикӀел. ЭкъечӀин шиирдин зун шегьре рекьел, уьмуьрдал ашукь хьун элци фай гьал я, и рикӀин секин тир гьуьжет я, къал я. Гзаф яргъа ама къал тахьай йисар, гзаф яргъа ама тӀал тахьай йисар, эхначир кьилина кӀварна тангар. ВацӀух зун чешмедин кьилай атана, дуьньядиз накьвадай чилай атана, амма къайи къван ваъ, кьелечӀ рикӀ хьана. Белки гьавиляй уьмуьр тик хьана. Кьисметди макъини кьацӀнатӀан рикӀе, виждан михьиз хвена, гьатта гъанач за леке, и къелем и рикӀиз такуртӀа пара, зун викӀегь акъвазда, зун уьткем акъвазда саврухрин хура, яд це заз кӀаниди алахьин рикӀел, чарчиз нехиш атӀун ва ихриз са гел. Чан сагъ хьурай куьн, атана, вар гатана, рикӀ ахъайна, руьгь кутуна, за Алам ТВ-диз килигзавайбуруз чан сагъвал мурадда, жи чӀал сагърай, жи рекьер, жи чилер, жи цавар ахъа хьурай, инсанрин пелер ахъа хьурай, санани ягъ-ягъунар тахьурай. И дуьньядал дявеяр тахьурай, инсанар садрани дидеяр шехь тавурай. ГьакӀни жи халкьни сагърай, жи элни сагърай. Гьина хьайитӀани хайи чӀалал аялриз жуван хизандиз хайи чӀал чира, хайи чӀалал рахух. Заз гад я хтулар хкведа гьар патай хуьруьз, мягьледиз, кимерал, гьар са чӀалал рахади. ЯтӀа икӀ лугьуда. Амзавайди, михьиз гъавурда акьазвайди. Яни гъавурда акьазвайди, акьада кӀанди. Чан сагъ хьурай, чи варидан Алам ТВ, жи элдин ТВ я, жи ТВ я. Шаир рахазватӀа, тӀуб тура сивел. Гаф гьина атӀана, гьиниз физава. АтӀуз гьазур жемир, хат зуза хивел, цав вилик гъизава, мукьвал гъизава. Шиирди хамвилиз тӀаларин винел, кардик ква кьатӀунар алахънава хъел. Дуьнья элцифнавай къе рикӀин гъенел, мецел пайгар кьуна абур хуьзава. РикӀел аруш жезва чими атир хьиз, масакӀа рахазва маса суьгьуьр хьиз, уьмуьр рекье твазва лезги шиир хьиз, вуч кхьин, гьикӀ лугьун, вичиз чизава. Са цӀигел алемдихъ къекъвезма гьеле, алугиз вич вичиз рекӀвезма гьеле, хъуьрезва дуьньядиз, хъуьрезма гьеле, дамарра зал туна ифин гузава. И дуьнья шиир я, и уьмуьр цӀар я, гаф лугьун са пар я, липӀвал са пар я. Шиир за кхьизвач, Эйваза кар я, ада кар я. И рикӀе кьвед ава, санихъ гуьзавай, и рикӀе кьвед ава, санихъ гуьзавай. Виш йисар я къванар акьаз викӀегь я шейтӀан. Виш йисар я фагъирди гьакӀ къван акьазва, викӀегь я шейтӀан. Азраилдиз регьят хьанва, масад я девран. Бес я, Аллагь, рекьин хчун алахьрай рикӀер. Вучиз икьван рекьизава инсанди инсан? Я Раб, гьикьван ци рекьизватӀа инсанди инсан, рекьизачиртӀа хъсан тир. Къене тур гафари чухваз ава туьд. Я шаирди гаф къене турла гуж жезва. Лагьана кӀанди. Лагьана кӀанзава. Эйваз гьуьлел физва са шиир яд хъваз. Пагь, яд. Эйваз гьуьлел физва са шиир яд хъваз. А ви кьел кумай пӀипӀ тек гьуьл я дуьнья. АлкӀана уламдал вич вичик рахаз, и падни, а падни са чил я дуьнья. Зулуз хабар тушиз агакьнава кьуьд, къене тур гафари чухваз ава туьд. Гьикьван ялтахъ жедан рахун, луькӀуьн шит, белки чӀур хьанвайди кьве вил я дуьнья. Диде гаф, ватан гаф ва масан верцӀи гаф, рикӀиз кьий чӀаварай атай гуьзгуь гаф, уьруьхьдин тӀаратӀ гаф, хайи лезги гаф, гьикьван цӀарцӀа туртӀан тӀивил я дуьнья. Са гъаб ягь хьайитӀа фагьум-фикирдик, гъвел ятӀан кьел жеда мецин суьгьуьрдик. Кьве къатна кутаз вун лезги шиирдик, накьанлай гьазурди кьве гъил я дуьнья, кьве гъил я дуьнья. Са кӀус бахтавар хьуй лугьуз сифте цӀар, а кьиляй кхьена къе шаирди тӀвар, вакай гьи бендеди кьаз хьайитӀа яр, эхирдай а фагъир сефил я дуьнья. Къе шаирди и шиирда са кӀус бахтавар хьуй лугьуз сифте цӀар. Сад лагьай цӀарцӀа кхьенва шаирди шиирда. А кьиляй кхьенва къе шаирди тӀвар, вакай гьи бендеди кьаз хьайитӀа яр, эхирдай гьа фагъир сефил я дуьнья, сефил я дуьнья. И кӀеви дуьньядин лап вани пелел. И кӀеви дуьньядин лап вани пелел. КьатӀунар чандикай къакъатай рекьел. Гьеле чил такунвай цӀелхемди вилел. Са шаир кутунвай рикӀикай вичин. Гьеле чилив агакь тунвай ракъинай къвезвай шуьадин цӀелхемдин хилел. Са шаир кутунвай рикӀикай вичин. Гьеле чилай кьацӀанвачир цӀелхемди. Шукур хьуй, мецикай кутунвач гьеле. Чилин хак терсина элкъвезма гъиле. Амукьна цаварин чилерин хъиле, са шаир кутунвай рикӀикай вичин. Гьа вич кьван са сир тир къецепадни къен, липӀвилик алтадиз ичӀивилин гъен, цӀелхем яргъа хьунни яргъа жезва хъен, са шаир кутӀунвай рикӀикай вичин. Дигени шехьзавай, кьвални шехьзавай, дидени шехьзавай, чӀални шехьзавай, шаирни шехьзавай, лални шехьзавай, са шаир кутӀунвай рикӀикай вичин. Шаир ваъ, кутӀунвай са цал тир чӀехи, шагьдив гекъиг жедай са тӀал тир чӀехи, ишемир гъил яхъа цӀелхемрин михьи, чи чӀал я кутӀунвай рикӀикай вичин. Чи чӀал тир кутӀунвай рикӀикай вичин. Чи чӀал сагърай, я стхаяр, чи чӀал сагърай. Чи чӀал михьи чӀал хьурай, чи чӀал яд рикӀиз ван хьиз регъуь тахьурай. Валлагь, дени бейкеф тахьурай. ЧӀалал рахадава. Сагърай, сагърай. Эйваз муаллим, чан сагърай. Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Къе, къенин югъ Эйваз муаллимдиз чна мад сефер мубарак хъийизва. Ада чна мад сеферда чандин сагъвал ва чӀехи агалкьунар тӀалабзава. Эйваз муаллим, пара кьван сагърай. РикӀ сагърай, чан сагърай, Алам ТВ-диз датӀана агалкьунар, гьасеф мугьманар руьгьни шад хьурай. Сагъ хьуй. Чан сагъ хьуй. Сагърай, Эйваз.